Joshua bung 4. Theihgigena suangte phuh ahi. Huan hichi ahong hi a, a nam pumpi ua Jordan lui a galkah siang nung un Toupan Joshua kiangah, mipite laka mi 12, nam chih a mi khat zel telkhe inla, a kiang uah Jordan lui lai siampute dinna laitaka suangte 12 la unla, pua phei unla, giahphual tuzan a na giahna ding uah koih un, chiin thu a pia hi, thu pia in, a chi hi. Huchiin Joshua in Israel suante laka mi 12, nam chih a mi khat zel a telkhiakte a sam a, Joshua in a kiang uah, Toupa na Pathian uh bawm ma ah Jordan lui lai ah galkah unla, Israel suante a nam zah zelin mi chihin suang khat chiat pua hen. Hiaite na lak uah chiamtehna ahong hi ding a, tunung chiangin na tate un hiai suangte bang na chihna uh ahia, chia hon dot chiang un, nou a kiang uah, Toupa thukhun bawm ma a Jordan tuite ahong kan tak ziakin ahi. Jordan a kan laitak un Jordan tuite ahong kitat a ahi. Hiai suangte Israel suanten tangtawna a theihgigena ding uh ahi, na chi ding uh, chiin. Israel suanten Joshua thupiak bangin a hih ua, Israel suanten a nam zah zelin Jordan lui lai a suang 12 a la ua, giahphual uah a pua phei ua, huaiah a koih uhi. Thukhun bawm zawng siampute dinna laitak Jordan lui laiah Joshua in huai suang 12te a phut a, huaite tuni tanin a om lai uhi. Mosi in Joshua thu a na piak tengteng banga Toupa mipite kianga hih dia Joshua thu a piak a hih zoh vek mateng uh siampu bawm zawngte Jordan lui laiah a ding nilouh uhi. Mipite a kinoh ua, a galkah ta uhi. Jordan lui kante kivolh dan. Huan hichi ahong hi a, mipi tengteng a galkah siang vek nung un Toupa bawm leh siampute leng mipi mitmuhin galkah ta uhi. Reuben suante, Gad suante, Manasseh nam kimkhatte, Mosi in a kiang ua a na gen khitsa bangin Israel suante ma ah kigalthuamin a galkah uhi. Galvan a kivan dimdiamin, dimdiam mi 40,000 vel galdou dingin Jeriko phaizang ah Toupa ma ah galkah uhi. Huai niin Toupan Israel tengteng mitmuhin Joshua a tawisang a, Mosi a lauh bang un a damsung tengtengin amah a lau uhi. Toupan Joshua kiangah thu a gen a, siampute thu theihpihna bawm zawngte Jordan lui apan hong pawt dingin thu pia in, a chi hi. Joshua in siampute Jordan lui apan hong pawt ta un, chiin thu a pia hi. Huan hichi ahong hi a, ahi hi, siampute Toupa thukhun bawm zawngte Jordan lui lai apan a hong pawt ua, siampute kheten leihul a sik takin Jordan luite a luan ngeina bangin a hong luang nawn ua, ama amah bangin a kuang ah a luang let nawn hi. Gilgal ah giahphual bawlna. Mipite a kha khatna a ni 20 niin Jordan lui apan a pawt ua, Jeriko khua suahlam pang Gilgal ah giahphual a sat ta uhi. Jordan lui apan suang 12 a puakkhiak uh Joshua in Gilgal ah a phut hi. Israel suante kiangah, tunung chianga na suante un a pate uh kianga hiai suangte bang chihna ahia, chia a hon dot chiang un, Israelten Jordan lui leihul ah a galkah ua ahi, chiin na suante uh na theisak ding uhi. Toupa na Pathian un nidang laia Tuipi San i galkah masiah uh i ma ua a na kangtatsak mah bangin, Toupa na Pathian un Jordan tuite na galkah masiah uh na ma uah a kangtatsak a ahi. Lei a nam chitengin Toupa khut a na hat ngei chih a theih ua, Toupa na Pathian uh tangtawna a lauhuai theihna ding un, tangtawna a lauh theihna ding un, chiin a gen hi.